I na Inglatera tin un lei di imigrashon. Si abo si bo a wòrdu kondená na mas ku kuatro aña di prizon, bo no por drenta Inglatera. Esei a pone ku Mike Tyson a kanselá su presentashon promoshonal di su buki Undisputed Truth. Den dékada nobenta Tyson a wòrdu sentensiá na seis aña di prizon, pero a sinta solamente tres. E no por drenta Inglatera. Men's i Ladies League di bowling a yega su final fin di siman. E weganan di round robin pa mira cual ekiponan ta yega final a cuminsa dia 27 di november y a termina diasabra 6 di december. Campeon categoria di caballeros a keda e team di Big Wheel Lottery, subcampeon Flash y Arubuk na di tres lugar. Den categoria damas, Ladies Bowlers campeon, Pizza Hut Angels subcampeon y na di tres lugar High Performance Chicks. Pa coach di seleccion di bowling ta mira un adelanto den e hungadornan. E skornan a drecha hopi si nos kompará skornan ku aña pasá i añanan anterior. Mi ta kere e seriedat den e boldónan adulto, na mi usa e palabra ei, a bira mas grandi, no? Ke men e kompetensia ta mas fuerte i na sierto momento si bo ta forma parti di un selekshon di Aruba, bo mester mustra ku bo bo bal drenta e selekshon. Ta kinan ta bo chèns di mustra, no? Juist, eksaktamente. Ke men nos a kabi, nos a kabi un a nos nationals kaminda Nos a clasifica practicamente e hungadornan cu lo representa Aruba si acaso tin cualkier competencia afo, pero e considera esaki un training y bo ta wak tambe muchanan cu ta a caba na prome, di dos, cu di tres, di cuatro lugar ta hungadornan cu a caba den e top cinconan den e nationals. Ke men e ta un training, ami ta considera un training pa e hungadornan y tambe di biaha. E competencia entre bowlernan ta grandi ya cu hobennan ta poniendo presion riba e bowlernan adulto. Bo mester mustra cu bo ta capacita, cu bo ta cay den e categoria di un bon boldó. Nan sa cu nan tin hopi competencia awor cu den mucha yongnan. Ta pia bo den categoria di U16 cu U21 cabe bin fo'i Costa Rica ganando shete medaya. Ke men pa bo por luci y gana e muchaney cu, laat mi usa e palabra, nan ta, nan ta, nan ta un, nan ta un bowling mas na serio. Ok, pasobra muchanan ku ta ègt mucha yòngnan pa nan e bowling ta práktikamente un kos. Ya ora bo yega un edat kaba di bintidos, bintitres aña bo mes sa e ta mas difísil. Bo ta bo ta pèrdè hopi di un adorno pero mi ta kere nan a realisá awor aki na sierto momento ku e e koperashon di gobièrnu ta grandi, bowling ta hañando hopi di supsidio di Comesa i Komité Olímpiko i nos ta gradisí esei i bo ta wak e resultado ta hopi ventahoso pa Aruba, locual e grandinan ta bini para na cierto nan a keda dos aña fo'i tur participacion, dor cu dos aña pasa nan no a clasifica pa pa un wega di Panamericano of Sudamericano. Awor ki nan a clasifica ke mehor nan tin bay mustra hey, nos tambe ke drenta bek den representacion di Aruba y nos tin di bay mustra cu nos por, nos tambe por. Bon, pabien na bowling, nos a bisa con cu bin bowling tambe ta tin un bon aña, logrando varios, ganando varios torneonan den exterior y ultimo Tashine a logra un bon resultado den e mundial di bowling. Toch, yo bisa bowling ta tin un bon aña. Manera e Richard e hobennan ta poniendo presion riba esnan mas grandi pa hunga miho, pasobra e hobennan ta sali representa Aruba ultimo tempo. Ronnie, corda bon, no laga solo sali sin paga bo luz. Ami ta consciente, ami ta green, ta paga e vavap. Dai ka dje, ey, ke pasa coach awor ey? Bo ta hanta su presion, Ami no sa, mañana ta na palabra, mañana ta na palabra. Ya, ya. Well, nos ta bay wak. Vamos wak mañana.